Welcome to our new multilingual project featuring songs in English, Hindi, and Bengali. Let the music connect us. Integrity and ethics are our true capital. We are the Muktomon of liberated minds. We strive for your total transformation. We are Muktomon in heart and soul. We are building a progressive society. Together, unitedly, we are all Muktomon. सच्चाई और नैतिकता ही हमारी पूंजी है। हम मुक्त मन के मुक्त मन हैं। हम चाहते हैं आपका रूपांतरण। हम दिलो जान से मुक्त मन हैं। हम करते हैं उन्नत समाज का गठन। हम सब हैं मुक्त मन। সততা ও নৈতিকতাই আমাদের মূলধন। আমরা মুক্ত মনের মুক্ত মন। আমরা চাই আপনার রূপান্তরকরণ। আমরা মনে প্রাণে মুক্ত মন। আমরা করি উন্নত সমাজ গঠন। আমরা সবাই মুক্ত মন। আমরা সবাই মুক্ত মন। हम सब है मुक्त मन। Unitedly, we are all Muktomon. আমরা সবাই মুক্ত মন।